Hallå allesammen, Epic Appaya här är tillbaka med Jogbox. I förra episoden tog jag ut den slammekaptajn Filifjong. Hämta mig lite wood och laga mig crafting table för att få lite bröd. Lagde till lite sticks också, i tillfället finns lite kul och flera fakta på grund av jag ska ju in i lite här nu. Jag vet inte vad det ser där än. Så jag lagde lite, ja, bröd trängt det på grund av jag tränger mat, Jag vet hur vanskelig det kan være å drepe av og til. Spesielt personer jeg ikke vet hva jeg er, så... jeg er klar til dette da. Ok, greit. Jeg skal inn i denne borgen her. Og jeg gruer meg sånn skikkelig, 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 skikkelig. Her er jeg bare inngangen. Det er to skilt. Var det det forrige gang jeg var her? Var det? Jeg tror ikke det var skilt forrige gang jeg var her. Så du tok ut kapteinen. Jeg har nevurdert deg. Men den gang du møter meg, er den siste time kommet? Jeg vet det var et skilt på ditt her noe kjipe da, men det var på engelsk, her er jo på norsk. Ditt her nå er vel ikke puttet inn i... Dette kan umulig være fra Jogbox, altså, det er jo ikke en server engang, dette her nå. Jeg kan si mapp på tab. Nice. Men, jeg spiller ikke på en server engang, og det kommer opp dette her. Er det du, Svein, som har hacket spillet mitt? Morsom spøk, Svein. Morsom spøk. Jeg elsker spøkene dine, du er så morsom. Oh my god! Hei, hei, skeleton, skeleton, vet du, er du, jeg trodde du døde. Ok, jeg ble litt redd det nå. Så, hvorfor skal noen være ute etter å ta meg? For, eller er han ute etter å ta meg? Han har undervurdert meg, og den gangen vi kommer til å møte, så kommer jeg til... min siste time å komme. Hva det betyr? Betyr det at han er etter meg? Men hvem er det da som er etter meg? For det kan umulig være noen som er etter meg, på grunn av jeg har jo ikke gjort noe. Bortsett fra en Svein. For en Svein har jo jeg drept veldig mange ganger. Og sant, kan det bare hende det han som spøker da, på grunn av han vet at jeg hater sånn skakkspill og alt sånt her. Og jeg går inn her. Hei, hei du. Kom her. Kom her, kom her. Sånn, nå er jeg inne og koselig og varm. Men, kan det være han som har plassert i seg noen skilt da? Vet du hva, jeg får bare tenke litt over det, om det er han som har plassert skilt da, eller hva det som har skjedd. Kan hende jeg har... Oh my gosh! Åh, ikke skremme sånn, det er ikke lov å skremme meg. Kan hende det er bare en misforståelse inn med noen plass. Kan jo hende, det er bare noen som har laget til noe sånn her nå. For jeg tror, nei, jeg skrev vel ikke inn noen seeds når jeg lagde dette her nå. Det tror jeg i hvert fall ikke. Haha, jeg satt fyr på dere. Haha. Dere tror vel ikke jeg er så dum at jeg lager bare å sette fyr på dere. Åh, du er jo ikke død. Død! Se da. Oh my god. Skorpion? Er dette en skorpion? Ja, det er en skorpion. Var det du som plasserte skiltet? Var det du som plasserte skiltet? Er det du som er på her? For jeg døde ikke. Åh, mat. Mat. Masse mat. Det er jo greit da. Mat er greit. Vent litt. Kan det være en Draxio som har plassert skiltet der nå? For det ser man en Draxio er jo han... Jeg har jo sagt at jeg tenkte å hevne meg på han. Har han da tatt og hacka mitt spill, eller fått noen til å hacka mitt spill, bare for å lære meg lærepenge? At jeg ikke skal ønske hevne på han? Muligens. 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 Ok, nå har jeg i hvert fall funnet en stor borg her. Jeg plasserer litt sånn.
fick lov att dräpa folk, det vet väl det. Och så dräpa han då. Det är ju väldigt snällt av mig att dräpa. Se att jag fick lov att dräpa och så dräpa den. Väl, det har inte lov att dräpa mig, men jag lov att dräpa den. Det är på grund av det angreppet först. Åh! Kan du inte skrämma mig? Dessa skallsarna är ju skumla som bara det. Alltså, jag blir skrämd för att bli det en gång efter dem. Åh. Åh. Fy dere. Fy det. Du och vännerna mina måste skamma dere. Du vet väl det? Okej, vet du vad? Jag tror det är med dessa skyltar. Jag tror det är bara tillfälligt. Det är bara tillfälligt där. Det går såklart inte an att det är någon som kommer in på min privata server. Jag har kallat den online en någon gång. Så det hade ju varit lite rart då om pitchly. Det hade varit massa sådana ting. Här. Här är ovna i hvert fall. Trenger vel ikke å gå til dem enda. Har ingenting å bruke. Det er masse monster her. Ser jeg. Åh. Flere skeletons. Det er veldig mange skeletons her. Mange med skeletons som er sverd. Jeg vet jeg er ikke så glad i skeletons, men jeg synes ikke det er så dumt. Skeletons som er sverd er egentlig en god idé. Faktisk. Her var det ingenting. Så da må jeg kanskje over denne broa i så fall. Her er det noe. Åh! Dammit! Jeg blir så skrapt av disse monsterene! Og nå er det noe som har plassert et skilt. Jeg vet ikke hva jeg skal... Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre lenger. Jeg har ikke peiling på hva jeg gjør. Ok, vent litt. Ok, jeg tør kanskje ikke å gå inn der enda. Der kan jeg gjerne tråkke inn i flammen da. Jeg tror det går over dine broer jeg fant. Jeg tror det er lurest. Ja, veldig lurt. Bare glem lavan se her. Åh. Her er det en fyr, men... Dette fører jo meg bare til hyle. Åh, wow. Greit, ikke ført med ingen plass. Kan jeg greie å komme med inn? Ok, greie å komme med inn på den måten. Da gjør vi det på den lette måten. Eller, den vanskelige måten da. Eller, var det den lette måten? Disse er den skilt jeg har bare gjort sånn som jeg... Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre lenger. Hva skal jeg gjøre? Hva skal jeg gjøre? Jeg kan gå ned her. Kom igjen, folkens. Vet dere hva jeg skal gjøre? Er dere kompisene mine? Nei, det var ikke dem. Ingen som vil være kompisene mine. Det er jo en gigantisk dungeon. Oh, wow. Charge! Kom igjen! Det er veldig varmt i dag, sier jeg. Jeg er litt sliten også av varmen. Så kommer det masse skeleton som prøver å ta med alt sånn her nå. Dette er jo skummel. Og... Ok, der. Og så må jeg spise igjen. Kom igjen. Oh my god. Dette er jo... Ok, ja, det var ingenting. Boklabyrint, da. Haha, jeg så det. Jeg så det før. Jeg så det først. Jeg så det først. Jeg så det først. Jeg trodde du kunne lure meg. Hæ? Det var litt skjønt. Men ikke så sånn skjønt. Men... Dette fører meg ingen vei. Er det ingenting her oppe? Virkelig? All den veien for ingenting. Litt slemt det er da. Haha! Fant det! Oh! Wow! Her er det masse monster! Haha! Jeg fant dere alle, jeg fant dere alle. Kom igjen, jeg skal ta alle! Der.
placera en torch här och flamma. Da, nej, dammit. Där, du zombie, du är död. Du har inte lov att störa. Så, kom då. Eller... Nej. Oh wow. Det är han inte lov. Är du slam? Är det du som är på jakt efter mig? Är det du som har placerat sig här och skilt då? Det må vara han. Det må vara han. Haha. Nu tar jag det. Det är en hax. Det är hacksikert sån här nu att jag har lagt in något sån här nu. Person som grejer att läsa. Läsa böcker och sånt. Och vad det är som sker och sånt. Det är sikkert något sånt. Haha. Jag ska bara tanna på det. Haha. Jag förstår vad jag menar med sista gången vi möttes. På grund av att jag hade så många goda ting. Men vet du vad? Du lurte inte med. Ha! Jag vant. Betyder att allt det här nu är jag rädd för det över nu då? Vilken bok. Krista Mellon. Det här nu vet du. Det här nu. Lätt som bara det. Det har så att lägga in hax sånt som man kan sätta upp skilt. Ha. För en tulle ting att göra. Yes. Visst är det hela tiden att det var något sån hax-grej eller? En sån person som har grejer att bara finna ut en måte man kan göra sånt där på. Lätt som bara det. Det var inte skummelt en gång. Vi ser... Det är kanske inte fler ting vi kan finna då. I dina burgar. Nej. Jag har bara fått en god del diamonds igen. Så jag börjar få en god del diamonds då. Kanske snart kan vi börja lägga med diamond armor ting. Och det är mycket bättre armor än det jag har nu då. Så det vill ju hjälpa mig mer framöver i tid. Ska vi se. Kanske jag ska... Ser du det är något där uppe då? Ska jag försöka komma upp dit? Jag tror det gör det. Okej, vet du vad jag tror jag bygger mig uppover? Bygger mig uppover. Ska vi se. Jag är väldigt flink att bygga, vet du. Jag är mega flink att bygga. Du kan ha sett hur jag bor. Jag har byggt det helt kört, säger vi. Jag husker jag sa silvi, så det betyder du tänker vad? Sån. Oh no. Dammit! Dammit! Nu må jeg ta hevne med på dem. Jeg tar bare legget fra meg. Hva er de saker jeg finner? En sin tempo som jeg ville ha. Sånn, jeg bare putter en masse sånne ting igjen. Jeg vil ha dette da. Sånn, til krig, tror jeg. Jag sa tror jag. Jag sa, jo. Åh nej, det är inte sant. Åh ja, jag har aldrig tagit det monster. Nej. Jag fick han till fallen ner, det var det. Och så fick jag ta ting av. Ja, jag fick han. Ja, det var det. Uff. Nu tänker jag bara, jag tror kanske jag tänkte lite här. Men jag har ju varit och tagit han så satt på ett skilt så skrämte mig skickligt. Men det går bra, det fint. Det går väldigt fint. Väldigt fint. Men jag måste få lov att säga att Jogbox har gjort en otrolig del då, så får upp en historia med att checka vilka land du är från och grejer och skriva på språket ditt och allt sånt här nu. Det är ju helt otroligt. Jag är faktiskt helt fascinerad av det jag fick, jag har fått till där. Helt fascinerad. Helt. Jag skulle aldrig tro att något sånt var möjligt, men jeg visste, det er mulig. Det er mulig å lage noe sånn ut, ja, jeg vet ikke hva det heter da, men det er helt utrolig at jeg greier å få til at jeg får opp skilt. Det er jo litt sånn her noe, litt jeg skremte meg. Men det er gøy, det er virkelig gøy. Jeg har ikke ord. Og hva det er det jeg har greid å få laget til, det er så utrolig, altså.
pröv joggbox, folkens. Mega stilig mod. Aldrig varit på en stilig mod andan i mitt liv. Jag följer att det är en stiligare än Feedbeast och allt sånt här nu säger jag pröv. Och det är med god grön. Det kan också bara se, det är något i mig nu. Kanske ska bygga med Ned och vardag till mina pingarna från. Ha! Han fallt ner. Lull. Ha! Se här! Då är det väl bara att spisa lite och jag ska klart att gå i krig. Okej, det var inga här ännu. Good. Ingenting. Vänta, det var en... Oj, det var en bio. Och här var det kista. Och så tyckte vi upp lys och... Mer mat! Ja, akkurat det jag trengte nu. Mat. Han hade mye mat i disse här nu. Och så fick jag lite diamond så han där nu... Bossen så... Stod bak skiltet då. Det är säkert sånn att bossarna står bak skilt. Och så tror man... Att det är märklig greja. Tänk. Okej, men då har jag varit inne i dina borgar här då. Och sikra mig allt. Så jag tror det säger tack för nu. Och så snackas vi till nästa gång. Epic Afaya. Over och ut. Ha det!